lutin jest dokładnie francuskim tłumaczeniem niemieckiego słowa kobold. Drugiej połowy lat 20., czyli ma praktycznie 100 lat, można powiedzieć. Jak go na chwilkę podłączę, o, nawet ruszył od razu, tutaj trochę powiało kurzem z niego. Przygotować o nich filmy to zajmuje bardzo dużo czasu. Cześć, dzisiaj bardzo chciałbym Was zaprosić, a przynajmniej te osoby, które są tym zainteresowane, na myślę, że niedługi film, w którym po prostu rozpakujemy dwie paczki. To są paczki ze starymi odkurzaczami, o ile wiem, powinny się tutaj znajdować 3 stare odkurzacze, wypożyczone do prezentacji tutaj na kanale przez Rafała i przez Piotra. Bardzo, bardzo za to dziękuję i obiecałem, że no po pierwsze obejrzymy tutaj te odkurzacze na kanale, zobaczymy czy są sprawne, zobaczymy co ewentualnie da się z nimi zrobić. Powinny być tutaj 2 odkurzacze Electrolux, 1 odkurzacz Vorwerk Kobold, ale zaraz to sobie wszystko obejrzymy. Ja mam tutaj jeszcze na stole wschodnio-niemiecką wkrętarkę, którą chyba w opublikowanym nawet wczoraj filmie pokazywałem, także sprzątam ją tutaj z blatu warsztatowego. No i zobaczmy teraz, co znajduje się w tych paczkach. Ja już wstępnie je sobie z folii rozpakowałem, żeby było szybciej. Ok, już widzę, że pierwszym odkurzaczem będzie wspomniany tutaj Vorwerk Kobold. Bardzo się cieszę, bo tych modeli odkurzaczy Vorwerk Kobold jeszcze z lat 30. mam kilka, natomiast ten nie jestem w tej chwili pewien, ale pochodzi prawdopodobnie z lat 50. Możemy szybko rzucić okiem na tabliczkę znamionową Vorwerk Lutinus. Przyznaję, że w ogóle nie wiedziałem o takim modelu odkurzacza. Typ chyba 7H, model 111, Lutinus SA. Bardzo ciekawe, zaraz będę musiał się troszeczkę więcej o tym dowiedzieć. Odkurzacz jest produkowany przez niemiecką firmę Vorwerk. Może pokażę Wam kilka tych starszych odkurzaczy Vorwerk Kobold, o których wspominałem. One generalnie są bardzo podobnie zrobione, tylko z innego materiału. Nie ma tutaj drążka, no bo on oczywiście nie zmieścił się do paczki. Był tutaj jeszcze drążek z workiem, zamocowanym workiem, który był tutaj na wylocie powietrza mocowany. Przyniosę na chwileczkę 1 albo 2 z tych kilku moich odkurzaczy Vorwerk Kobold dla szybkiego porównania. Ok, przyniosłem tutaj 2 starsze modele odkurzaczy Vorwerk. To jest Vorwerk Kobold model 34, właśnie chyba z połowy lat 30. w takiej jeszcze aluminiowej obudowie. To jest Vorwerk Kobold model S, prawdopodobnie też z końca lat 30. Tutaj oczywiście jeszcze znajdowała się ssawka, tutaj drążek, worek na kurz. Będziemy je oglądać w oddzielnym odcinku. Oglądaliśmy kiedyś taki polski odkurzacz, powojenny polski odkurzacz Syrenka, który był wzorowany właśnie na tych modelach odkurzaczy Vorwerk Kobold. Mam też jeszcze model T w różnym stanie zachowania. Będziemy sobie to wszystko oglądać. To jest, teraz tak sobie myślę, dokładnie z którego roku ten odkurzacz pochodzi, zobaczymy. Obstawiam gdzieś lata 50. Natomiast wydaje mi się, że to jest odkurzacz robiony na rynek francuski, ponieważ są tutaj między innymi francuskie napisy, znak towarowy zastrzeżony i tak dalej. Natomiast tutaj na nim nie ma nigdzie nazwy Kobold. Kobold to jest w języku niemieckim skrzat czy elf, takie leśne stworzonko, zwykle trochę złośliwe. Natomiast jest tutaj to charakterystyczne logo właśnie takiego skrzata, które można znaleźć też, no tu akurat jest bardzo niewidoczne, na tych oryginalnych niemieckich odkurzaczach Vorwerk Kobold. Natomiast ta nazwa Lutinus prawdopodobnie wywodzi się od francuskiego słowa lutin, jeżeli dobrze je wymawiam. Jeszcze sprawdzę to sobie przed filmem o tym odkurzaczu. Lutin, chyba tak powinno się to wymawiać. To jest dokładnie właśnie taki leśny skrzat, czyli lutin jest dokładnie francuskim tłumaczeniem niemieckiego słowa kobold. Tu po prostu po niemiecku słowa kobold na tym odkurzaczu nie znajdziemy. Bardzo fajna rzecz. Już się dowiedziałem coś, czego wcześniej nie wiedziałem, że te odkurzacze produkowane na rynek francuski nosiły tę nazwę Vorwerk Lutin. Ciekawe, nawiasem mówiąc, czy do tej pory nowsze modele tych odkurzaczy pod taką nazwą są produkowane. Ok, nie chcę na razie więcej o nim mówić, to będzie bardzo ciekawy odcinek, być może nawet od niego zaczniemy przegląd tych odkurzaczy. Odkładam te wszystkie moje odkurzacze Kobold, odkładam tego niemieckiego, ale robionego do Francji, skrzata eksportowego można powiedzieć, i zobaczmy co jeszcze znajduje się w tych paczkach.
Aha, już wiem, to jest część od odkurzacza Electrolux model 7. Taki odkurzacz już kiedyś na kanale oglądaliśmy. Ten wydaje się w całkiem ładnym stanie. Przepraszam, muszę go tutaj troszeczkę rozpakować z tej folii. Brak jednej szczotki. Wyjmijmy resztę tego odkurzacza. Tak to wygląda. Ok, to jest takie mocowanie, niestety tutaj pęknięte, które obejmowało tę część z silnikiem. Odkurzacz jest na płozach. Tutaj jest pęknięty fragment tej aluminiowej obudowy. Całkiem ładnie zachowana tabliczka z napisem Electrolux typ 7, napięcie 220 V, 180 W. Troszkę tutaj się ta okładzinka ze sztucznej skóry odkleiła, ale generalnie jak na swój wiek to jest odkurzacz gdzieś z drugiej połowy lat 20., czyli ma praktycznie 100 lat, można powiedzieć. Czy dobija do setki w tej chwili? Myślę, że naprawdę nie jest źle. Oczywiście wyczyścimy go, spróbujemy uruchomić, zobaczymy na ile kompletny jest ten silnik. Aha, tutaj wypada w ogóle wirnik z tego łożyska. Dobra, bardzo chętnie się nim zajmę, tym bardziej, że już jeden taki odkurzacz, tak jak powiedziałem tutaj na kanale, oglądaliśmy. Na pewno przewód trzeba będzie w nim wymienić. Przyznaję, że nie wiem, czy ten odkurzacz będzie sprawny, ale na pewno postaram się zrobić z nim coś, żeby wyglądał jak ładny zabytek, bo on nawet jako część kolekcji tak czy inaczej jest całkiem ładny, tym bardziej, że ten jest w zupełnie niezłym stanie zachowany. Także bardzo z możliwości obejrzenia tego odkurzacza też bardzo się cieszę. O, przepraszam, naszego francuskiego skrzata trochę odsunę. To jest właśnie ten odkurzacz Electrolux 7, który już tutaj na kanale oglądaliśmy. Zobaczcie, identyczny pasek naramienny. Tutaj jest troszeczkę inna ta okładzina rączki. Może zrobię zbliżenie. O, tutaj jest to chyba widoczne. U mnie są takie dwa splecione węże. Tutaj jest klasyczny motyw głowy słonia, taki jak można spotkać na wielu odkurzaczach Electrolux 5. Tabliczka znamionowa jest praktycznie, troszeczkę się różni. U mnie jest ten odkurzacz, tak, to sobie teraz przypomniałem, jest przewidziany na 120 V. Uruchamialiśmy go przez regulator napięcia, ten na 220. Typ 7 na obydwu, na tym moim chyba nie jest podana moc silnika 180 W. Tak jak tutaj. Ten odkurzacz kupiłem kiedyś w takiej rupieciarni w Austrii. Był o tym cały odcinek, musiałem mu tutaj też przewód zamontować. Nawiasem mówiąc, ten przewód w takim ładnym czarnym oplocie jeszcze mam, więc będę mógł go zamontować też w tym odkurzaczu. U mnie brakuje, jak widzicie, nie ma tej podstawki, tych płozów czy płuz montowanych dodatkowo, żeby odkurzacz mógł być też używany po postawieniu go na podłodze. Mój był w zasadzie tylko przewidziany do używania jako odkurzacz ręczny, aczkolwiek oczywiście można było wśród akcesoriów takie płozy dokupić. Jeszcze jeden znacznie gorzej zachowany dla odmiany taki odkurzacz, zaraz Wam pokażę. O, to jest jeszcze jeden odkurzacz Electrolux 7, który kupiłem nie tak dawno tutaj u mnie na lokalnym targu Staroci. No jak widzicie, w bardzo opłakanym stanie. Uwagę zwraca troszeczkę inne mocowanie tych płozów, aczkolwiek ono było chyba zrobione dokładnie tak samo jak w tym odkurzaczu z takimi obejmami, tylko ktoś je później śrubami po prostu na stałe przykręcił do obudowy, ale widać tutaj jeszcze ślady. Mam wrażenie, że widać jeszcze ślady po tych, tutaj nawet jest to obejma od strony silnika. No jak widzicie, odkurzacz jest w bardzo opłakanym stanie. Nawiasem mówiąc, też jest przewidziany na 220 V, też moc 180 W. Typ 7 ma tabliczkę praktycznie identyczną jak w tym odkurzaczu. Ma troszeczkę inny ten pasek do przenoszenia na ramieniu. Dobra, obejrzymy to sobie wszystko w odcinku o tym odkurzaczu. Na razie te moje odkurzacze odstawiam. Ten będzie bardzo fajny do obejrzenia na kanale. A, przepraszam, to jeszcze przypomniało mi się, że jeszcze mam taki odkurzacz Forwerk Cobalt model T. Czyli będzie też do pokazania, jak będziemy oglądać ten francuski model. Też jeszcze o nim będzie musiał być zrobiony oddzielny odcinek, bo jak widzicie jest dokładnie w tym stanie, w jakim go kupiłem, czyli nie najlepszym.
No dobrze, to jest wszystko, co znajduje się w tej paczce. Bardzo fajne odkurzacze do obejrzenia tutaj w kolejnych odcinkach. Na razie włożę je przynajmniej tak prowizorycznie z powrotem do tej paczki, żeby nie poginęły części od nich. Natomiast my będziemy się nimi zajmować. Od razu mówię, że może nie nastąpi to od razu w najbliższym tygodniu, bo muszę skończyć montaż odkurzacza Hoover 1346A. Muszę zająć się jeszcze wiertarką grupy technicznej Warszawa, którą tutaj oglądaliśmy, ale na pewno za tydzień czy za 2 tygodnie zaczniemy zajmować się powoli też tymi odkurzaczami. Trochę czasu to zajmie, ale na pewno będą to ciekawe odcinki. No i teraz jeszcze jedna duża paczka, w której znajduje się odkurzacz Electrolux. Zajrzyjmy do niej, bardzo ładnie zabezpieczona i mam wrażenie, że nic z tymi paczkami się nie stało. Tutaj jest trochę akcesoriów do tego odkurzacza. Jest wąż. No i niektóre akcesoria są od innych odkurzaczy, niekoniecznie od tego modelu. Dobra, i wyciągamy sam odkurzacz Electrolux 320. Bardzo też się cieszę z możliwości obejrzenia go tutaj na kanale. Może ja te akcesoria od razu włożę z powrotem do paczki, bo nie będą nam w tej chwili potrzebne. Dobra, mamy tutaj sam Electrolux. Może tak będzie go też ładnie widać. Wszystko jedno, napisy są po obu stronach. Ok, bardzo ładny odkurzacz Electrolux 320. Tutaj nawiasem mówiąc widzę, że ten pasek z napisem chyba się troszeczkę zsunął, bo on powinien być tutaj. Zresztą z obu stron. Być może jak był otwierany kiedyś tutaj silnik, a może no trudno to jest w każdym razie ruszyć. Dobra, poprawimy to jak będziemy zaglądać do silnika. Oglądaliśmy tutaj na kanale już bardzo podobny model w innej kolorystyce Electrolux 325. Zewnętrznie bardzo podobny do tego, nie jestem w stanie w tej chwili powiedzieć dokładnie czym obydwa te odkurzacze się różnią. Tutaj chyba łożysko tego kółeczka będzie do naprawy. Made in Germany, Electrolux model Z320. Tutaj jest numer produktu, numer seryjny. 220 V, 800 W. Wszystko to sobie obejrzymy w odcinku o tym odkurzaczu. Jest tutaj tak samo jak w Electroluxie 325 automatyczna kontrola. Jeżeli dobrze pamiętam, to po osiągnięciu jakiegoś stopnia zapełnienia worka na kurz ten odkurzacz powinien się wyłączyć. W środku znajduje się worek, ale on jest niestety uszkodzony, porwany, zaklejony taśmą. No ja niestety tych oryginalnych worków Electroluxa nie mam. Myślę, że u nas jest dosyć trudno je dostać, ale gdzieś na eBayu pewnie można się w takie worki zaopatrzyć. Zajrzymy tutaj do tego mechanizmu automatycznej kontroli. On z tego co pamiętam w Electroluxie 325 był uszkodzony, bo tutaj po prostu popękały takie dosyć delikatne plastikowe elementy, które reagują tutaj na podciśnienie w komorze worka na kurz. No zobaczymy w jakim stanie się to wszystko znajduje w tym odkurzaczu i czy to działa, czy da się coś ewentualnie z tym zrobić. Zajrzymy oczywiście do silnika, natomiast ten odkurzacz powinien być sprawny. On ma tak w ciekawy sposób wyprowadzony ten przewód przez oś kółeczka. Ja go na chwilkę podłączę. O, nawet ruszył od razu, tutaj trochę powiało kurzem z niego. Działa całkiem ładnie, z tego co pamiętam to od razu chyba po podłączeniu do zasilania świeciła się tutaj lampka. Ta się nie świeci. O. Ta się nie świeci w żadnym, ani kiedy podłączymy odkurzacz, ani kiedy włączony jest silnik. Zobaczymy co się dzieje z tą lampką. O. Dobrze, tutaj ten mechanizm wyłączania przy otwartej pokrywie, czy w momencie kiedy nie było w środku worka, wydaje się sprawny. Na pewno trzeba będzie ten odkurzacz wyczyścić, bardzo fajny jest. Czy będzie w pełni sprawny, a przede wszystkim czy będzie w pełni sprawna ta automatyczna kontrola, tego w tej chwili niestety nie jestem w stanie powiedzieć, ale na pewno bardzo fajnie będzie go obejrzeć. No a na koniec jeszcze raz postawiłem tutaj na stole wszystkie te rozpakowane dzisiaj odkurzacze, czyli ten Electrolux 320, ten Vorwerk Lutinus, prawdopodobnie produkowany na rynek francuski,
No i ten Electrolux Model 7. Z nich wszystkich chyba w najbardziej opłakanym stanie odkurzacz, aczkolwiek najstarszy, pamiętajmy, że to jest 100-latek, praktycznie 100-latek, gdzieś z drugiej połowy lat 20. Tutaj zauważyłem, że trochę problem może być z wykręceniem jeszcze jednego elementu, który został w korpusie, ale będziemy się tym odkurzaczem, tym i tym zajmować w poświęconych im odcinkach. Proszę tylko, zwłaszcza właścicieli Rafała i Piotra, którym bardzo dziękuję za przesłanie tych odkurzaczy tutaj do prezentacji, proszę tylko o wyrozumiałość, no bo to nie jest tak, że uda mi się w ciągu kilku dni przejrzeć te odkurzacze. Przejrzeć to jest jedna rzecz, ale przygotować o nich filmy to zajmuje bardzo dużo czasu. Tak jak powiedziałem, najbliższy odcinek będzie poświęcony Hooverowi i wiertarce, które już się tutaj zajmowaliśmy, ale będę się zajmował też tymi odkurzaczami. Trochę mi to zajmie, ale warto poświęcić im czas, nie tylko przejrzeć je po łebkach, bo są to ciekawe urządzenia i myślę, że uda nam się o nich jeszcze sporo dowiedzieć. Dziękuję jeszcze raz, dziękuję właścicielom tych odkurzaczy, dziękuję Wam za wspólny przegląd, szybki taki tych zabytków wypakowanych dzisiaj z paczek, no a ja obiecuję, że postaram się nimi możliwie szybko zająć.